chicos, hoy te voy a mostrar cómo es que se cuida un muñeco de silicona y le voy a mostrar las instrucciones que hay que ponerle mucho cuidado y ellos son hechos de silicona. Vamos, este es mi muñeco de silicona y ella se llama Alicia. Los cumpleaños es agosto el 11. Y ahora vamos a leer las instrucciones que aquí hice. La caja vino en este muñeco y ahora vamos a leer las instrucciones. Aquí dice, please treat the dolls as real babies and never throw them randomly. They are not only dolls but also your valuable friends or even precious family members. Enjoy the time playing with your dolls. They are possibly, but please be gentle when you move any part of the body. Due to the delicate nature of each doll, please take extra care when you touch the hands or take off the clothing. Esas son las instrucciones para que no maltrata a un muñeco de silicona porque a ellos le pueden doler. Hoy le vamos a mostrar la cuna del muñeco y aquí está. Entonces, primero le quiero mostrar cómo suena la musiquita. Y aquí este muñequito, ella duerme con eso. Y este tornillo lo hizo mi mamá. El muñeco se duerme aquí, entonces yo le tengo que quitar este palito y ponerlo abajo y ahí sí aquí lo acuesto. Como es grandecito, entonces es más difícil para meterlo así como están los palitos. Con la musiquita del muñequito, ella se concentra a dormir. Y yo le tapo bien con el tornillo la carita para que ella no le entre la luz. Este es mi cuarto y esa es la cuna.